لەسەر بێ مژارێ مێوەنداریە شڕۆبەکار سیاسی مەنال حسکۆ کردیا مامۆستا مەنال دەم باش بەریا هەموو شتێکی 44 ساڵە پێکەکە هاتیە دامەزراندن حتاوەکە ئیرۆ چ بۆ کوردان کردیا دەستپێکێ دەڕێز و سلاح بۆیتە بۆی گلێک کورد لە هەمی دەبەری و لە هەر چار پارچەی کوردستانێدا دەپشتاوەریێم پشتی 4 ساڵ بێتە گرن گەرەک ئەڤ ڕۆژ برۆژە ڕەش ڕۆژە خیانەتێ دیرۆکا گەلێ کوردە بێتە ناسکردن ڕۆژە دامەزراندنە پەکێکی بە دەستێ ریژیمێ فاشیست دەستێ استخباراتە di wextekî dahat got fikrê û hizrê netewî di her çarparçeyê Kurdistanê de geş dibû têkiliyê siyasî germtir û baştir dibûn şoreşê Kurdî bêhtir dihatine naskirin di mêjî û perwerda kesê Kurd da ji ber vê yekê jî kê dijminê gelê Kurd hatin dirêxistineke weke rêxistina pekekê da ke li ser di berhela hate avakirin destpêk ji azadî û Kurdistana serbixwe û biyek ji ber insanê Kurd eşqî aştî û azadiyê bû eşqî hurriyeta xwe bû gokarî bê welatekî serbixwe de jiyan bike dibin vê sloganê de mêjiyê insanê Kurd şiştin merhela di duwa de ya got îro têde dijîn kesê behsa fikrê netewî û dewleta serxwe bike di fikr û ramanê pekekê de kesekî xayîn e û gerek e bêta tasfiyekirin û îro şerê pekekê de her çarparçeyê Kurdistanê de ka weke em bêjin رأس الحرب دستê dagirkerê gelê Kurdê di her çar parçeyê Kurdistanê de hücumî ser destkeftê gelê Kurd dike em ê hingî bizanibin bê pekekê bi destekî xiyanet û rojeka reş û tarî hate avakirin. باشە مامۆستا مەنال دixwazim komenta te ser her du vîdyoyên Abdullah Öcalan bizanibim eger te raport guhdar kiribêt nava raporta de yekam vîdyo dema ku hîna di tiyarê de û taze hatiye desteserkirin bêje ku ew ji Tirkiye hez dike û dayika wî Türk e ew dixwazî derfeteke wê girê da ku bêhtir xizmeta Tirkiye pê dibir de çi armanceke serekeya damezrandina PKK eşkere kir Di vê derê de Öcalan rastî anîte ziman ew rastiya got ji insanê Kurd û winda bû ew rastiya got Öcalan dema got ji kuştina pêşî heqîqerar dest pê kiriye û piştî wê ji kuştina Egîd dest pê kir û piştî wê dema gotête Şamê bi kesê weke Yalçîn Koçê ku Dogo Brîçkan re û bi kesê weke Elî Keyalî re kar dike dema got li Şamê di bînayetekê de di eynî bînayetê de ملحق العسكري استخباراتê Tirkiye ê sefaretê tê de di nefsa bînayetê de bê tê di vê derê de bizanibê got Abdullah Öcalan dema got tasfiya kesê weke Mehmed Şener kir kesê weke Egîd kir û di nava xwe de bi hezara kuştin Öcalan eyn weke filmê ew bi erebî bê wadî ziyad ew xidmeta got ji Tirkan re pêşkêş kir piştî dawiya em bêjin ew sînaryoya got hate dirêxistin ji bo hicûma got Tirkiye got heker wî teslîmî min nekin ez ê hicûmî Sûriye bikim û di vê derê de jî kê mixabin Öcalan û hevalê xwe gotin ji bo xatirê em Sûriye biparêzin ez ji vê derê derdikevim lê dema Efrînê Efrîn wêran kirin û koban mixabin ew mijareke dî Tirkiye dema di teyarê de weke we anî ziman û heta bi hevpeyvîna li gel wîna re jî kê Abdullah Öcalan wextê got di mehkemê bi xwe de jî kê dibêje dibê هێش پir kar li pêşiya min e Kurdistan tête avakirin Kurdistan başûr xenceret kêleka Tirkiye de ez tenê karim li dijî wê Kurdistanê bisekirim mêrik rast û durist got û encamê wê jî ke îro ê got em dibînin got hişt got Îran û Türk û heta hejda şeعbî û heta bûna payayê mala Esed di deverê me de nehiştin got rihekî siyasî fikrekî siyasî mêjiyekî siyasî pêş bikeve çi îsanê Kurd got bixwaze doza gelê Kurd bike di mêjiyê pekekê de kesekî xayîn û gerek e pêta tasfiye kirin Öcalan ji Kurdistaneke serbixwe û yek hate umma demokratî hate parastina dewleta demokratîkî Tirkiye hate parastina sînorê Saykistîko parastina sînorê Tirkî û Îran û Iraqî Sûriye Öcalan tim û tim rast diştexlê lê mixabin êl pişt Öcalan ew ê got çavê wa girtîne û rastiyê nabînin باشە مامۆستا بێ منێکی لەسەر ku îro û deh pêdeyên Rojavayê Kurdistanê bihaneya serekeya Tirkiye ew ku PKK li Rojavayê Kurdistanê heye
پێدا ساڵبەگەرە دامەزراندنا پێکەکە بە دژێنێ وێنیان برندەکێ یعنی دووردا پێدا چ بەهانەیەکە دی خستە دەستی تورکیا دەکو عێریشی ئەنجام بدە براستی دهۆنی لە قامیش لە دۆ ئێواری دەبا بۆ ئەو ئەمبێژن ئەو چنە ئەو راکێت و ئەو تشت لە قامیش لە بەردان ji بۆی وەکە کێفخۆشی بدامەزراندنا پەکەکێ ئەو یەک ji بێ ئەخلاقیە مێژیە سیاسی دێتە فیاکردن گۆ دەڤەر بەرێوێ لە شەرێکیە ملەتێ فەقیر و پەریشان گوند و باژارەدا بتڕسن ئەوا دوێ شەوا ڕەشتە هاتن ئەو فتاشە و ئەو کێفخۆشی و ئەو گولە بەردان حساب نکرن که ایسان نخوشیه دل یانجی که پیرکه لحال کی یانجی که کسی نخوش ملت دمال خود پرکت ترسه که مزنده حتی گو فهم کرن انو به کیف خوشیه روژا رشه روژا دامزراندنا خیانتا پکه کیا اف ایرو بهانه گو او نادکن مخابن الویدر دخوازم لسر او میوانه تید دسپیک ده دماد بیجه گلو ما گو پیده نبانا حنجتا ترکیه عفرینه ده نباد سری گریس کیو سری عینی حنجتا گو هوالي بككي وبككيتي نظمان دبي هكرم هبون براستا ام حميد زانن تركش من ام حمود زانن داغر كرتركو عرب وفارسن ليك قالوا ايه تركيا بشبهنا عفرين خصاب دستي فدا قالوا ايه جريسكي وسري قاديه بشبهنا خصاب دستي فدا قالوا ايه اتفاقيه سود كيلومتر بشبهنا بكرانا هكر بككي تنبانا از دخوازم تماشاوانه و جمیوانه تره بیجم برای اول خواه گرید دست پیکیدا دماوی مبرد که دست پیکیدا او بخود بیجی از یک جی کسی گوش سیاستا پیکیم باز بایا مخابن گو درا گاندنه دم گانه ویم استوا گو میجی ما مستا من علمی بین لسروی چنده 44 ساله پیککا هاتیه دامزراندن پشتی 44 سالان قوناغا انگو دوزا کردی قوناغا نها گهاندی ده چه جورا قوناغا پشتی 44 سالات وی امسالی هشتی برچاوی خبین گومیجی نو خورتا دست پیکرد کردستان باکوردا پشتی 44 سالات وی ام بفکرن پشتی ترور کرنا شهید قاسم لو شرفکندی و حوالی وی ده کردستان روج آوادا یعنی میجی کینو فکر کینو سیاست که پر راست و درست دست پیکر دوی ام پشتی 44 سالا بفکرن گو باشور پشتی سالا نوت یکی به تایبتی كبرلمان وحكومة وشرعية آواكر ودخوازن وبرب سرخبونه بدمشين ورافراندوم كنوتو نوتو حفت فاصلة تشتك جصادي يعني يانجي نوتو سيسي ببورا بيشتي قد درفتا 2011 جي كردي كردستانا سوريا رو ريخسنه سياسي برنگكي سياسي وميجيك وعقلانكي ببدورة كار دكرن بيشتي 44 سال جي خيانتا پكك ايرو نيوي جي باشور كتبن دسته دا گرتريا تركيا دا ایرو چون پاجاق آوا کرن بون زلام پاسدار او ترسا کمازن ایرو دوی ده گو وقت سیناریو گو لسری کرد سوریه کرن لوی درجی که بکن گو ایرو بحشدا شعبی را خبات دکر و شنگال و کرکوب خیانت دکرن دما ام 44 سال برچاوی خودلن جمع باور کن تشته گو هولا کو نکر تشته گو فرس و عرب و ترکا نکر ایرو ویری خصنا ترور ویری خصنا گروپا مرتزق هاد هر چهار پارچه کردستان دماته گل فرود دبن سها ناوکی کردایتی و ضرودا وقتی گو ام 44 سال جری خستنا پکه دین امی مزل شهید البرچاوی خبرن امی ایران کرنا گند و باجارا دینن امی چکاندنا روبارو کانی البرچاوی خدینن امی ببینن بوکا حسام تروادا بچاوا دجبن گله کرد دکشینه هر دفعه که ایسانی کرد ده به 44 سال خیانت گویرو به هزار خورتو کچه ما بازان لأوروبا بونا پرامبر سپاس جبوی شروع کاری سیاسی منال حسکو کتم رابی گلک سپاس